Ine ndakupezani Mr. President tsinanga ndinekona expanda ndimafuna nditamba kwa inuyo Dr. Makathe Chakwera kunena kuti kodi anthu ambiri akhala kunenapo kuti ayimaso tinaona speaker la kunyumba ya malamulo anadzanenaponso ife wathu ndiye mweyu amene angatimirire komanso taonanso achimwendoso ananenanso kuti palibenso winanso amenenso angayimenso anthu ambiri akhala kufotokoza komano inuyo simunakambepo kanthu malamulo a dziko linolo amakupatsani mwayi kunena kuti mukhoza kuyimanso zaka zinaso zisanu 5 kuti mwinanso mudzatilamulirenso. Akuluakulu achipani cha MCP akumana mu August munomo atata akusankhani inuyo kunena kuti mwina ndi amene muyimirire chipani chimenechi makamaka come 2025. Inuyo mungalole kapena mungakane pa nkhani imeneyi chifukwa kuti malamulo akulolezani kuti feyo mutilamulirenso kapena mukhoza wapatsa mwayi achilima kuti mwina ndi amene atilamulire mukutipo bwanji a president? Kwa choti malamulo wa dziko lino amalola kuti ngati munthu wakhala president uli ndi mwayi woti ukhoza kupitiliza zaka zina zisanu. Chifukwa cha malamulo amenewo ine ndavomera kuti Malawi Congress Party akakumana pa August pano nkuvomereza kuti dzina langa likakhalenso pa ballot ine nkayima. Pano ndithu guys ndili ndi vice president amenewo ndithu ndi Dr. Chilima amene nkhani imene yakambidwa kuti Dr. Lazarus Makathe Chakwera ayimaso come 2025 pa zisankho yapeza ndithu nkhani imene iyi ndepacha kuli mgwirizano kunachitika mgwirizano pakati pa anthu awiri amenewa iwowa achilimawa ndiyo ndili nawo pompano ndimve kuti kodi nkhani imeneyi itapeza kunena kuti ayimaso ndipo anthu amalulukira kunena kuti winanso ayi timve kuti kodi inuyo achilima nkhani imeneyi mwayilandira bwanji ndipo anthu tiyembekezere zotani mwina kuchokera kwa inuyo? Believe your message and they must turn out and vote. All right. So that's the only single thing that I would be looking forward to, is that the agreement must be respected. If it is not, a recipe for disaster again, unfortunately. Guys, nkhani ndimeneyo tiyembekezere disaster mwadzimvera nokha come 25 disaster 2025 disaster ziliko